So ke guys, niyayazi nonke uba ubuso bam bune-rush. Ubuso bam bune-rush. So I woke up and decided to apply this on my face, the egg, and this toilet paper. So mna ke guys andizukwazi ukuhlula ubuso bam. Ubuso bam xa uqala ngathi buyabhreyikha, ndivele ndiqonda uba andibikho rayithi. Iyavakala uba izoba buhlungu xa ndisusa ebusweni bam. Guys, andikho ready for this. You know, okay guys, ndiyibhaqile into eveza irash ebusweni bam. Umo wam budala ndandithambisa ii-pawns ebusweni bam. Ndakhuna ndathi hayi mani, abanye abantwana kutheni bebahle, you know, izikini zabo zintle. Xa udibana nalona uthambisa ntoni ebusweni, gentle magic, uthambisa ntoni ebusweni, gentle magic, you know. Aqonda hayi bo, nam ke nditshintshe le pawns ke ndithambise i-gentle magic. Hayi bo, uqala kwam ke uthambisa i-gentle magic, yeyi yandiveza irash i-gentle magic. Ndathi hayi ndizayanyamezela, ndathenga isephu, ndathenga i-lotion, ndathenga i-serum, ndathenga i-cream yakhona, ndayithambisa ngoku ndiyabona uba iskini sam siyiqhelile le gentle magic. Ngoba ngoku xa ndithi ndiqala uthambisa futhi i-cream yakhona, hayibo ndiyatshotshozela futhi ke ngoku irash iyavela. Ndithi hayibo kwenzeka ntoni ngoku ubuso bam, hayibo, yabo. So ndithi inoba sisichitho ke esi, hayi inoba sisichitho ke esi. But ke ngoku nezichitho zingene ngolo hlobo uba usokoliswe yinto okuyiqaba, yabo. Zingangena ngolo hlobo uqonda uba he, ayisosichitho i-cream, kanti ixesha lonke ibisisichitho. But ke ndazixelela into yobana okay, ndizosinyanga if isisichitho, yabo. Ndasinyanga. So ke ngoku into endiyenzayo apha, ndenza uba ubuso bam bube smooth, busuke ke ngoku lashekileyo. Andazi nambuzane but ndiyakutrita wethu bube rayithi. Uba eli icebo alitriti, ndiza kwelinye because iqanda into erayithi ebusweni. Soze ubuso bam buhleli bunje ke guys. Ndizolala njani guys? I don't think ndizolala today. Soze ndinantsike mna, ndidlale, ndizolala ngqo, ndivuke ndiyixobule le nto futhi ndizanibonisa xa ndizayixobula ekuseni. So sawubonana ekuseni naye, nilale kamnandi. Good night and toodle.